masalah, bahasan masalah yang kedua, yaitu mengenai kiban ketentuan hukum kepada tanoh negara nyang hana lé soe uroe, hana lé terurus, ingin taneuk milék lé geutanyoe. Atau tanoh nyang awai jih na po ka tinggai, hana lé diuroe, atau bahkan hana meuho lé po, nyan kiban cara tamilék tanoh nyan. Nyan untuk menjawab pertanyaan nyoe talakée kesediaan daripada Abon dikasih sayang. Pada Abon dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih di atas Abah nyang ka neupeucaya lôn tuan untuk pertama menjawab. Lôn ci jaweueb dan insya Allah na laén teuk nyang leubeh meunonjol jawaban, di antaranya bak Abu di Pasi dan bak Abu di Teulaloe. Pertanyaan adalah, bagaimanakah ketentuan hukum kepada tanah yang kita miliki ataupun yang ingin dimiliki? Satu, tanah negara yang tidak terurus. Tanoh-tanoh negara, tapi hana lé soe pakoe óh watée takalon lé geutanyoe. Takalon glé nyan ka meuteun, meusoe peureumeun hana lé. Tapi tateupeue nyan nyang bahwa nyan tanoh negara. Peue jeuet peue han tacok keu geutanyoe? Jawabannya adalah han jeuet tacok. Ya, pakon han jeuet tacok? Dengan alasan jih tertulis dalam kitab Hasyiah Bajuri ataupun kitab Bajuri juzuk 2, yang bunyinya adalah, lé geutanyoe ureuëng Islam jeuet tapeuudeb tanoh maté nyang sama sekali, yaitu hana po tanoh nyan. Negara hana dimiliki oleh masyarakat, dahulu-dahulu pih hana pernah dimiliki, nyan berarti jeuet tapeuudeb. Maka dalam hal nyan, teukeudi lé imam, watée kheun kata-kata imam inan, sultan, raja, terbenar disinoe takheun laju bupati ataupun camat atas nama negara. Icok seupetak, icok seupetak tanoh maté. Watée neukheun seupetak inan, apakah 100 hektar dicok ataupun 200 hektar dicok? Nah, icok lé jih atas nama mantong, nyoe milék negara. Walaupun keudeh hana iglong pancang. Tapi nyan nyang kheun nyan adalah peumimpin, sultan, ataupun imam. Keu imum gampông, dia kheun imam inoe, imam. Presiden, ataupun khalifah presiden, gubernur, ataupun bupati, ataupun camat sekurang-kurangnya, dikheun bak rakyat. Nyan tanoh nyan 200 hektar milék negara. Walaupun keudeh hana iglong pancang, nyan adalah ata negara. Han jeuet tamiliki lé geutanyoe keucuali beuna idhin raja. Berarti meunyoe na rancana tanyoe taneuk cok tanoh raja, tanoh peumeurintah nyang ka ipeugah ata peumeurintah nyang memang hana terurus, ci jak meurumpok ilée ngon bupati, sikureueng-kureueng that ngon camat. Camat teuntée geujaweueb sesuai lagée instruksi daripada atasan, daripada presiden. Cuman presiden ditauliah keunan bak gubernur, kemudian lé gubernur itu dibi perwakilan bak bupati, bupati dibi perwakilan yaitu bak camat. Meunyoe ka dikheun lé imam, lé sultan, lé raja, nyan jeuet cok tanoh nyan, tanoh peumeurintah nyan, bagi-bagi laju bai kheun. Nyang bék paké-paké, nyan barô jeuet cok. Tapi meunyoe hana dikheun sapeue, ataupun memang han dibi, walaupun bubé raya bak meuruboh, ya, nyan han jeuet tacok keu geutanyoe. Ma hana soe meujaga pih, hana soe jaga ka keuh hana. Sampai meutuléh inoe, "Wa zahiru dzalika baqa'uha 'alal mawati ma'a hama'i laha, wa huwa kadzalika." Meunurot lahé surah daripada matan sak nyoe nyang bahwa walaupun tanoh nyan mantong geukheun tanoh maté, teutapi lé raja pernah ibi keusimpulan ataupun lé peumeurintah pernah ibi keusimpulan, tanah itu milék negara. Walaupun hana ijah, walaupun mantong ikheun lé masyarakat, Nyan dalam maté mantong nyan, meusoe peurumoh tan. Tapi lé pemerintah hana cabot lom nyang bahwa statusnya yaitu milik negara. Nyan hana cok sembarangan, teungku-teungku sekalian. Nah, cok kesimpulan bacut inan, meunyoe tanoh negara adak beuhana soe pakoe pih, adak beuhana teururus, hana cok lé geutanyoe, kecuali lakée idin ilée bak bupati ataupun bak camat sikureueng-kureueng tan. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, tanah ada pemilik. Tapi uroe nyoe gobnyan ka geukeubah nanggroe lagée keujadian di sinoe, ka nyoe apa? Ureuëng Jawa awai ka geuplueng keudeh u Jakarta lom ataupun u Medan, sehingga terbengkalai tanoh. Nyan han jeuet miliki lé geutanyoe. Meunyoe pit-pit tanoh nyan berarti hana terurus, nyan adalah hak pemerintah jaga tanoh nyan. Meunyoe memang ka sangkeng that, pancuri jai that, lé pemerintah peubloe tanoh nyan deungon harga nyang cocok. Kemudian péng tanoh nyan ikubah lé pemerintah. Dan wajéb lé pemerintah iseutôt nyan, meunyoe mungken iseutôt po tanoh nyan, ibayeue péng. Han jeuet laju tajak cok, tajak meureubot-reubot. Oh, teukeudi memang ibloe pih han, nyan milik Baitul Mal. Tanoh nyang milik bunoe ureuëng nyang pernah duek di sinoe, nyang ka lheueh pernah geumiliki tanoh nyan. Pemerintah ijaga pih han, ipeubloe pih han lagot. Nyan milik Baitul Mal. Berarti Baitul Mal tukang jaga harta nyan, geutanyoe rakyat hana hak sapeue untuk tajak meureubot-reubot, tajak cok, teungku-teungku sekalian, tanoh nyang ka dikubah lé transmigrasi ataupun lé ureuëng nyang awai nyang ka meuninggai hana meusoe po. Karena harta nyan malum dha'i, harta terbengkalai. Nyan urusan nyan serah kepada raja ataupun pemimpin. Han jeuet tacok geutanyoe. Atau nama na pernah dimiliki lé ureuëng, walaupun bubé raya beutôi, bui cukup jai kai dalam, han jeuet miliki. Sekian yang dapat lôn tuan sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, untuk soal yang kedua, ka neujaweueb deungon gamblang lé Abon Kasih Sayang. Hana lôn peujeulaih dilée, kadang-kadang na tambahan bacut teuk daripada Abi di Beulalu. Pada Abi di Beulalu kami persilahkan. Langsung dalam memberi jawaban, memang jawaban Abon tepat pada sasarannya. Adak hana tambahan lé ka jeuet. Teutapi, tambahan untuk le matan, Abon kitab pulan, ilôn kitab nyang laén, nyang tujuan sama. Tersebut di dalam kitab Mughni juzuk 2 halaman 362. Tambihun. Cukup hati-hati. Jaga-jaga dengan sebaik-baiknya harta milik orang. Bila kita memiliki, kita jadi orang zalim. Lheueh tamiliki harta gob tajak haji, han amphon dosa berdoa di Arafah. Haji wada Rasulullah berdoa di Arafah. Dengan kata beliau, "Ya Allah, ubena hamba Droeneuh di Arafah, neuampuni Allah dosa-dosa mereka semuanya." Allah memberi jawaban, ilham kepada Muhammad, "Muhammad, ubena hamba Lôn di Arafah mandum Lôn ampuni dosa, kecuali orang zalim, karena curinya, korupsinya, dan rampasnya, dan memiliki harta orang yang tidak ada empunya lagi." Dalil. Tambihun. Lau kharabat qaryatun lil muslimin wa ta'attalat wa lam yu'raf malikuha, fahal lil imami i'ta'uha lima ya'muruha? Wajhani. Aujahuhuma anna lahu dzalik akhdzan min qauli Subkiyyi, wa kullu ma la yu'rafu malikuh wa la yurja zuhuruhu fahuwa lil baitil mal, fayajuzu lil imami ay ya'dzana fihi kasairi mali baitil mal. Kesimpulan, Harta negara, harta milék orang nyang ka jiplueng po jih, nyan hana jeuet dimiliki oleh pribadi-pribadi orang, tetapi kembali kepada Baitul Mal. Rajalah yang menyerah kepada rakyat, maka nyan bék tacok deungon takuasai pribadi sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ka leubeh jeulaih lom deungon na neutamah lé Abi di Peulalu. Lôn simpulkan jawaban pertanyaan nyang keudua atau masalah nyang keudua. Nyang peurtama nyang ka neujaweueb lé Abon Gaséh Sayang. Tanoh neugara nyang ka teubeungkalai, hana lé soe pakoe, hana lé soe peureumeun, hareuem geutanyoe milék deungon alasan apapun. Hareuem geutanyoe milék deungon alasan apapun. Sebagai sumber, kitab Al-Bajuri. Keucuali ka ijok lé peumeurintah, ka ipeuidin pakék lé peumeurintah, nyan ka jeuet cok, ka jeuet pakék. Nyang keudua, untuk jeuet keu tanoh neugara, nyoe di luwa peurtanyaan. Cuma alhamdulillah leubeh iéleumé keu geutanyoe. Adak hana lam peurtanyaan neujaweueb. Nyang keudua, untuk jeuet keu tanoh neugara cukôp simpel. Tok ngon geukheun lé aparatur neugara, pihak nyang berwenang, seuubeuet-ubeuet jih camat, tanah ini milék neugara, ka jeuet tanoh nyan keu milék neugara. Adak ka maté lom tanoh nyan, hana pat lé tapeuudeb lé geutanyoe ngon tok-tok geukheun tanoh nyoe ka jeuet keu milék neugara. Nyan tambahan, atra hana lam peurtanyaan, bonus keu geutanyoe. Tanoh na boh nyang ka dikeubah lé boh, sehingga hana lé terurus, sehingga ka terbengkalai. Juga demikian, meunan cit deungon alasan apapun, hanjeuet tajak milék lé geutanyoe, ka keubah meunan di keudeh. Tanoh nyang ka peureunah na po, lagée nyang na di gampông-gampông geutanyoe di sinoe, nyan hanjeuet tajak cok keu tanoh geutanyoe deungon alasan apapun, kareuna tanoh nyan geuurôh, geujaga lé neugara. Peumeurintah nyang meungatur tanoh nyan. Muwoe u Baitul Mal, teukeudi meuhajat keu peubloe. Neutamah lé Abi di Peulalu, ngat hati-hati geutanyoe, ngat waspada geutanyoe. Tacok harta ureuëng laén deungon zalim, deungon hana hak cok, hana geupeuamphon desya lé Allah Taala sampoe bak teumpat nyang paleng geupeuamphon desya, talakée amphon desya, yaitu di Arafah bak musém haji. Tacok harta gob deungon hana hak cok, atau bahasa laén jih zalim, nyan hana geupeuamphon desya teuh sampoe bak teumpat nyang paleng geupeuamphon desya. Nyan lôn rasa untuk soal nyang keudua ka seuleusai. Ngat leubeh kuat dan meunjadi peugangan geutanyoe, talakée cit untuk masalah nyang keudua, untuk neutasheh lé Abu. Terima kasih. Dumpeue ka leungkap, hana pat lé tatamah. Ya, nyang beulaku keu geutanyoe jinoe. Karena berbeda awai ngon jinoe. Uroe jih nyang na meu-eu cok, neucok uteuen payah bloe uteuen di Takengon nyang leubeh awai di Aceh. Tapi meunyoe daerah pesisir nyoe ubé tajak lam lé peue nyang galak teuh hana masalah. Nyoe uroe jih, kon jinoe. Nyoe uroe jih mandum hak keu jeuet keu tanoh maté. Ya, jadi berbeda ngon geutanyoe jinoe. Meunyoe di awai, nyan di ulôn tuan sang nyang inan darah alue baleuk daerah geutanyoe jak sang lam padum pat lampôh ulôn tuan nyang meucah. Tapi karena uroe jih dit ureueng siat tatiek ka geutitiek jih hana. Biak cah di ureueng laén tu. Di Sungai Raya pih jih deh dan nam situ pat pih. Karena nurut sameun, dan meunyan tiek ka keutiek hana, hana lé milék. Nya, jadi meunyoe mantong lagée keuadaan awai jeuet. Tapi meunyoe jinoe han jeuet maén-maén lé, nyoe lagée ka, nyoe huköm nyan nyoe, nyan ka teupat bék lé tausik-usik. Berbeda ngon huköm awai, karena awai ureueng dit tanoh leubeh. Cit hana soe uroe nyan tanoh nyan ban ka tacok, ka tacok. Duna ie tapuet lhée thon, lhée thon tatiek tanyoe. Hana soe cok-cok jih di sinan. Karena uroe jih mantong le tanoh. Tapi meunyoe jinoe bék lé peugah ata nyan, karena trok bak lauteun raya nyan na po jih. Miseue contoh tapeugah, almarhum Bapak Ismail Mahmud, Ku Haji almarhum. Igoe nyan, nyan tuboh nan cok lauteun puna tualang raya. Jadi trok bak lam deh ka meunyoe tanoh milék payah cok deungon na surat na dumpeue. Jeuet berbeda huköm lama ngon keuadaan jinoe. Nya, meunyoe uroe jih nyoe nan tatiek ka keutatiek. Mantong jeuet keu tanoh maté. Berbeda ngon huköm jinoe, karena trok bak lam rima pih nyang taneuk cok harus izin pemerintah. Sekian bak ulôn tuan, Edha. Ya, alhamdulillah, nyang neutaseh lé Abu dan neutamah ileumé keu geutanyoe lé Abu. Rupanya nyang ka meujaweueb lé geutanyoe keu jinoe. Meunyoe nyang awai kon lagée nyan. Ya, meucok-cok laju. Nah, jinoe jih ka tanoh na po mandum, na tualang raya po dipeugah lé Abu, na Cina po. Kadang di Ahok na tanoh inoe, ha, tanoh pilih. Seukira hana darurat, mubiu gli Aceh hana lé karena lam surat-surat mandum. Po ureueng Jakarta, ureueng Cina-Cina. Tapi alhamdulillah, deungon na darurat nyan, mandum ka lé hana geujeuet toe-toe lé. Nyan alhamdulillah. Darurat, alhamdulillah, dipeugah lé Abu. Darurat, walaupun gajrah bak rasa lé geutanyoe. Kadang anu, kadang nyawa, kadang harta, namun alhamdulillah. Nyan hana pi nyang seulamat agama ngon darurat. Bak lahé taeu ngon seulamat agama. Jadi alhamdulillah, bak ngon darurat mantong tanoh ureueng Aceh. Meunyoe hana, ka keuh Cina po tanoh ureueng Aceh neupeugah lé Abu.